Siyot agedi Changma no ligidak. Pet. Pet. Pet ba Dainak. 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 Pet ba Dainak ligidak. Ikkunu Dainak oblique Chakma guri legon. Sena pore amar ei bijogor padat, itihasor padat, history lega oi jeyegoi. Mane establish oye as a Changma ijebe Burma dejot. Tun bek age. Okkor age. Itihas age. Ridi sudom age. Ridi sudom age. Hoda olode seni lugei jeye. Seni Changma jat, seni do lugei jeye, Changma jatto lugei jeye. Lugei jeye. Kunu Chakma gune oi Burma rejjo manuchunore pot degat. Kunore patru tru aju uju abej guri, Jummo Times-oreyo hujpana gojir je ichi hoda tulo pora holabu, amare ju guri denai. Te mui bego hulim, sim pojjo guribar sim, ama ichi Tripura rejjot gorba ijebe beranot ecche Burma rejjottun, sroddheyo Bhante Jyotipala. Te 50 polla Biju melat somar gudibatti Burma dejottun ecche te. Te ikkunu ami tare pini ei Chakma bijog, ridi sudom, bhasha, orob, se poidene hiju hoda tar loi parjar guribar chesta guribung. Te bego hulim Bhante, mui tore, hi hoide Tripurat ecche einni, bego hulim, tottun mui janibar sim. Je ekkan hoda agede, ei Anukki, Doinakki, Tongsonghi ek toloyot bujibung. Er pore Sakko jador sin majara pudei tulibung. Durore hai, sadangare sodor gorebong. Ecche se hodagan prai ode dega jar. Dega jar. Je karone ami bijogot sunnedi Burma Changma agon guri. Hintu hudu agon, hudu hi, sin ami 2012 akke hobor no pedong. Hobor no pedong. Te tor prochestai tui 2012-ot Bharodot, Mizoram rejjot polim tui beranot ejot. Te se jere Tripura beranot eccho, se jere Bangladesh jeyot. Te se porendi te ami hobor peidi, Burmat hon jagat Changmagun agon. Te ekkan dirgo bojor amar je ekkan, hi hoide, durot suri thanar karone amar bhasagoto hoyekkani hoda bujode ekkana somossya oi. Somossya oi. Te tui to beranot ejenar jere ei Bharotottun ba Bangladesh-ottun Changmar bijog ridi sudomo sagocche jinis tui Burmat loi nejeyo. Te se karone tor prochestai sidu, edi ei Changmar bhasar ekkan unnoyon oye. Oye. Sidu Burma sorkare Changma bhashanore swikriti dinei, iskule iskule Changma bhasagan sol gocche. Sol gocche. Ar ami sunnedi tor prochestai, edi sidu sorkare Changma mattor porjonto niyog gocche. Ta se jinissin tui jodi ekkana tuli dhorocchi oi, bekkuno idu ekkana iye guri, phone guri docchi oi, bekkune ei jinissin ami aro bej buji paribung. Te jodi ekka hocchi oi Bhante. Mane, 2012 sal lokke dudi ai. 2012 sal lokke dudi, sekkene Changma jado ham, Borma ridot, mane dubi agede, ridi sudom, okkorani, mane re-information, re-inform guribar lai, mane, establish gojjede 2012 salot tuli, mane, boi, Changma okkor boi, itihas boi, ar Changma ridi sudom loge saide Changma pinun hari. Borma ridot sani Changma, mane, gabujje gaburi, buri mili, tarani mane buri no janon ai. Senotte siyanire mottun bek nija bojong ai. Pinun hadi, Changma pinun hadi mane jador, mane ridi sudom hudi ude bera Borma ridot. Okkor, Changma okkor jani jani, collection gurinan, boi collection gurinan, Borma ridot primary school levelot grade 1 boi mui gai gai bana oye. Mane committee nei, Hissu nei, iyan mui jekkene goromot khai khai gorong ne tamai ek dagi Changma agon de. Ho, Dhoripala bhante bhul gore. Mane duniya Changma unore bhul gore diri nan ek dagi. Hon ai. Siyan yo ami jumo topeton ami sani waguji ai. Guri na, siyan ulo ekkene Borma sorkare do tara digi lage, o sor Dhoripala bhante gujjere haman. Bhul do no gore, o sor thik uje bili na tara hobor pala. Hitte hobor payon, mat peccha mat duri hon jai don. Borma sorkarettun saguri beton pana, Changma lega pora loi, dega jidon primary schoolot, maje 1,30,000 padon ai tara. Borma sorkari permission jere olode grade 1, grade 2, grade 3. Tinan mane what je class ai. Grade 1, grade 2, grade 3 ekkene bana ujere olode grade 1 boi. Ekkene grade 2 boi bana ubo, sedokke tara grade 2 sigi paba. Grade 3 bana ole grade 3 sigi paba. Si a mane somoy agede olode, mane guribar agede olode International Mother Language Day, siyanot mui sobhapati babe agong, Borma dejot. Siyanot ami alochona gojire mane education level, Changma lega loi, mane MA, BA, PhD loi bere bere, siyan yo somoy aste aste ham do gora puribo, mane loge loge pani urinan loge loge hai no pai, do gora puribo, siyan adhar age, mane university level, PhD, MA, Changma lega loi, loi pariba. Accha. Te bhante hotte olode, ei bekkune hoito buji paron ne no paron, thik, ekka hoito 80% buji paron, aro hoito 10% buji ekka lebor jebor oi. Lebor jebor. Bhante hotte olode, Burma dejot je ama Changmagun agon, sidu agedi ami hodong doinakke. Doinakke hodong. Kintu tara doinakke no holan, holanne olode jat Changma. Changma. Ami Changma, honne. Te sidu uron pinon bek are pillon. Te bhante 2012 ene pulim Mizoramottun, Mizoram Tripurattun. 12 salot do ecche Tripura. Oi, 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 oi. Ene tara hoyekjon ecchon, jemon Radhamon, Dolle, Dolle dagi ecchon, se loge bhante ekko ecchon, ecche, bhante. Te ami ja pare ettun pinon hadi di dui, adame adame, adame adame gurinei, sedu jei jui. Se loge loge Changma je CADC-t amar Chakma District Council, a elo sittun Changma boi, boi nejeyon, orokko nejeyon. Aro Tripura rejjottun ami jigun jeni legi, seni nejei, Bangladesh-ottun nejei, tinen dejor, ei tinen jagar mane, horoppun iye gurinei guri som gurinei. Seinei sei, bhante ekko boi baneye guri. Sindi ekkan gelo. Ikkunu je bhasagan sidu je 50 jon Changma, ei, mastor, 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 mastor don. Gazette oye to. Gazette oye, gazette oye. Myanmar government-or direct gazette oye, gazette oye oi 50 jon ama Changma mastor. Ami peyei, obade. Siyen ekkan goda pittimit oitoba iye pottom amar je Changma mastor, Changma hoda, Changma baj loi, okkor loi. Okkor loi. Primary school-ot. Primary school-ot. Changma hoda, Changma bhasagan salu oi jeyegoi. As a Changma ijebe yo sidu bhante mane Changma jattore establish guri sidu Burma dejot 135 jat agonne na? 135 jat. Siyot agedi Changma no legidak. Thet. Thet. Thet ba Dainak. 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 Thet ba Dainak legidak. Ikkunu Dainak oblique Chakma guri legon. Sene pore amar ei bijogor padat, itihasor padat history lega oi jeyegoi. Mane establish oye as a Changma ijebe Burma dejot. Dejot. Ei ekmatro Jyotibala bhante, karone o bhante. Ete iyen main hoda olode ei je 50 jon Changma di pacche aro te hotte olode je nahi ei Mother Language Day na? International Mother Language Day. Oh, International Mother Language Day. Sibe ekko committee age, all Burma. Burma. Burma, sibe sobanano olode amar sroddheyo Jyotibala bhante. Te siyot arokkan bhante hoyede olode je boibo grade 1 nigiliyo, Changma boibo. je model-an age, se model-an sene se UNICEF-e goda situgun hoyekko mane jador mane boiyun. Siyottun copy gurine guri model-an loyon. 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 Te ei se boiyun olode UNICEF-e sabeye mangana. Mangana. Te iddur ole aro to. Te ek bhante je hodagan hoye, Arun Kanti da, amare se hodagan, hi hoide, Arun da jin hoye, jemon hiju hiju ama Changma bachchani farok age, je karone amar bujode, bhante hodani bujode, puro ekkan buji no pari, buji no pari. Jin nahi Arun da bhangi di. Bhangi. Te ikkunu bhante mui tottun ekkan janibar sembe, ecche prai hoyek dosok song ami tomar loi farok guri elong. Dosok na, sotok. Hoyek dosok, sotok song. Sotok, sotok. Te ekkunu abada guri je to monot jormelo mor itto hudum ba mor jado manuchun hudu iye pemboi ba tor hedokke guri ekkan dharona oi mui Bharodot jeinei, Mizoram jeinei, erpore Tripura jeinei hoito sigun pemboi guri. Hono nischayota nei guri tui iye se podot ada docchoi. Te ecche toloi lak pabi olong. Te sin hokkene jonmeye bhante to monot? O, igun olode Mandalay. Mandalay ai. Mandalay soye Biharot. Pali lega pora sigongotte somoy ai. E dagot Pali sigongot, e dagot boi. Mane general knowledge ai. General knowledge ani purongor, purongor jekkene 15 bojor somoyot mui babongotte Jamasriya sekkene mor lumyong Jamasriya. Jamasriya lumyong biyuansa guribatte boi bekkani loye biyuansa. Jattu pura mane doro difficult examination hi biyuansa. Biyuansa mane? Biyuansa mane o janaka biyuansa, kiki biyuansa age. Mane sen degree? Degree, doro duk siban pabar. Acha, acha. Siyan guribala mui mane dhormo degree ai? Dhormo degree. To siyan doro duk. Mane lega pora doro gora pore. Siyani guribala mui Damasriya lumyong de ulode. 21 dine bosorot Damasriya lumyong ai. Mui honte mottun bojot age, si biyuansa guri pare. Si mone mone boi hina oye si boiyani. Hinnan babongotte, ei biyuansa golle hamakkai 5 bojor, 6 bojor jabo. Mui ei biyuansa o dhormo degree wanore mui pass gurinei no guri. Hono hono thik nei. Senotte iyan golle mui jaro ham guri no pari. Jaro ham guribatte mui saongotte Changma, Borma Changma unottun riji sudom nei, language nei, hudane Changmattun hi hokor age? Hodo hodo mane goreng harong ai manjottun, onyo jadottun, Changmattun okhor nei, wan nei, yan nei, goreng harong ai. Tani mui baba debo, jattoro doro tole dubi age. I hamani guri, no guri na, jaro hamani no guri na, dekhene biyuansa degree lule goi, bana bana 5 bojor, seno guri jabo goi. Jattua, jattu pura develop oi jabo. Senotte si boiyani bekkani thoi thai. Jaro hamano jekkene guribar mane pojjong. Senotte jaro ham guribar gole English siga puribo. E somoy a olode itihas, Bormar itihas, jani jani itihas, Changma topic loi, Changma karon loi lega age boi. Siyani ne songora puribar o buri na. Karon age diyan. Senotte English 15 bojor lokke jodi English siga, 15 bojor oye. Ja, English. Si loge loge itihas boi. Borma dedor Changma, o, topic loi jani jani legon boi collection guri na library, purano library, Yangon University library, Myanmar, mane, o, library ai, bor bor library sot jeinei, purano boi agon, purano boi o doganot jeinei, collection gorana, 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 i hamani, jaro haman guribatte sombot elore ai. Accha. Te bhante sigonottun duri sromon elo, te hotte jokkene te ei pora potte potte 21 bojor oye, 21 bojor. 21 bojor. Te dhormo degree lobatte jokkene te jeye, boi potro bek heye. Se dhormo degree bo olode 5 bojor lage. Lage. Te ei moddhe te 20 bojor jogon oye, er moddhe manye honne, bole tomattun do okkor nei. Ridi sudom nei. Ridi sudom nei, hissu nei. Tumi hi? Tumi Changma Changma ho, tomar hi age? Te monot ekkan mane duk, duk odo ai. Odo ai. Te iye hudu pai? Te se poredi. Te ikkunu mui dhormo degree bo lode jene je 5 bojor somoyan nosto obo. Jado ham hokke gurim mui. Te se dhormo boi toi bek pinne hintu te. Se dhormo degree bo lobatte. Segani thoi thoi onno boi pora dhoillo de ai. Itihas boi. Bijok. Bijok. Jeni jeni Burma, ei Changma somporkito je ei iyegani age, boiun agon, sigun pora dhoillo. Boiyo doganot gelo, library-t gelo, National Library-t gelo, enne gotte gotte, te satte aro mor iye sige puribo. Ingreji sige puribo, karon jigun bijok ligi jeyon, sigun bek oi Ingrejjune ligi jeyon. Ligi jeyon. Se sa puribo. Te Ingreji purilode puro, Ingreji sigilode 15 bojor. 15 bojor. Te edokken gurinei guri aste aste ei je amattun hinei okkor saide do poredi amattun bek age. Okkor age. Itihas age. Ridi sudom age. Ridi sudom age. Hoda olode siyeni lugei jeye. Siyeni Changma jat, siyeni do lugei jeye, Changma jatto lugei jeye. Lugei jeye. Te se hiyani guri hudei tulibo. Se hamot lagi gelo de ai. Te aste, aste, aste Bhogobanor ashirbade, Bhante through de, Changma gun, Arakanot hoba, Burma dejo Changma gun, ikkunu ede ekko Changma jat gurinei guri establish oye. Ibo mane ikkunu aro siyanore aro hiyanye guri dole dale aro hudo jai, siyan obode ekkan. Bab-bei ma-bon lok, tumi Bhante je hodani hoye, tumi do bekkune buji paccho parapang, iyot Arun dayo se jinissani ekkana bangi dibar chesta gocche. Te ei Burma dejot je Changmagun prai lugei jeyon doi, lugei jeyon hole mana jai. Se Changma jatture Bhante hidokke guri aro nuo guri pittimi manujo idu sin pojjo di, sin hintu ek di dinor porishrom ba ek di dinor sadhona noi. Bhante puro tar jibonan ei Changma jatture Burma, iya, je agon sibe pittimi idu pori sin pojjo dibatte ta puro jinghanigan te prai sut bilei di. Te ekkunu jeinei ami hobor petti je ama Changmagun Burma dejot o agon. Te Bhante hoye hidokke guri tar ei Changma jat togana jinissin monot jonmeye. Te hitti hidokke guri te Bharodot einei Mizoram, Tripura ba Bangladeshot bereinei goi je jinissini loi jeye se jinissini Mizoram rejjot sorkari sikriti hidokke guri degoi. Te tar karone oro bajor sikriti peyon, tar karone mastor niyog oye, tar karone hi hoide Changma jadottun pulim ekjone iya doctor obar jar. Te ei Bhanter je boiyun salu oye, se boiyunor pattern-an ba syllabus-an ecche UNICEF-e accept gurinei puro Burma rejjot oi se pattern-an doi sorkare guji loinei bek sorkari school-uni sikke dan gore. Tar mane mujungedi iye Burma rejjot ekkunu Chakmagune oi Burma rejjo manuchunore pot degadon de. Te ami Bhantere tar je ettoman ham gocche, senotte ami Bhantere bondona janei. Te ejette dinot tottun tui aro Changma jador balit guribi, se hamonayo guri Bhante. Te iyen honni polim polabu thum guribo. Se porendi ami aro din tinin bisoyo uguri part part guri video banebar jebong. Te ami patturu turu janei jummo dai moreyo amar ei video gun tumi publish guri diba bilinei.